Walang sandali. Sa dinuman ti ayan mo, biyag ko. Agtalinaad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo tabiagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti umuna apaset, ti makalawas apakasaritaan arapauluan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for... Apay ngagsangsangit kayo na sang petak nanang. Ay, hindi na pasama ka. Ita ka di pa iti panagli tayo. Makarwaran iti pagbalodan ni tatang. Huwag. Matumpalin ti arapaapta. Makarwaran iti pagpulutan ti amam natin yan. Agawitan gas may samang kay. Anya? Ngam apay. Sigun iti may impakaamo ti may sa pulis inyay kampo. Nairaman ka no ni tatang mo anak sa gas at kadang iti nagrarangit abalod. Nagkasang magtinagasan ni tatang. No kaano ang makarwar ko man iti pagpalutan. Isupay ti panakatay na. Nakasasaam na unay. 20 atawan ang nagikaro iti pagbaludan ti amam. Sa kalpasan na, agawi na kas may sabang kay. Awan mabalintay may sutgasat na. Oray na ni Karlon at tinagbasulan na. Sapay ko ma. Tagtal na ti kararwana asumaklang itinagkaysapyak. 5 laang titawan mo iti mabalot ti amam. Kapu iti kinarigat ti biyag. Saan ta na sarungkaran ti amam iti pagbaludan. Nakusnaw iti lagip ko dahi tanan. Ngayon malagip ko. Idi ubingak pa'y. Kasla. Ngum sayang. Diyak man lang makita. Tapno maarakop ko kuma. Nakasarita ko ni Papa Nathaniel. Kaya't nakakanumat ang maam mo. Aday ta dito'y balay. Nisagano kung ti pag-asumango keng kuana. Barang san na at tagibasitan ti kinakurapay ko. Saan mo ko mapanunutin, dayta?
Anya man ti kasasad tayo iti panagbiag. Baknang ken nakurapay. Karbangan tayo amin ti agragsak. Day talang. Lading itag asana ka matuloy nga umay di tapalayo. Taapay. Nang namnama akpay mat nga rod. Sinapak tinagawid manipod iti opisina. Tapno makaisaganak iti panangsa nga ilimikan ka. Nagawid ak lang tap nagpalasak ko ma. Yung madakal lata problema. Masakit ka di manan ni nanang mo? Lading itag. Jakpay lang may bagaking kaita. Maawatan ka. Inton maminsan lat nga rodan. Amang ano saan nakamatla masangon ni Papa. Ada kasarsarita na iti cellphone na kat amangan no rumwar inton madamdama. Nakiktuta kiti pasabat a damag dagiti kabalay ko. Nagwaras a dagos ti damag. May papan itipan nakapatay ni Tata Berto. Makipagrik na ak, nana. Agyaman ak unay, Alma. Nakas ang unay din kapayan ni Berto. 20 atawan gapo iti panakay pabasol ken kuana iti krimen adi namut na aramid. No kaano pa'y makarwar ko man. Isumat ti panang patay da. Kumusta ni Nathaniel, nana? Saan pa'y arimor iti kwarto na? Impakada na idirabi ang makipagkita ko maiti kaayan-ayat na tapno umamamo na ti pamilya ni Mirasol. Nakapagsangod ako magpayson kini Mr. Gonzalo. Naira namot na nakastoy ti napasamak. Makipagrik na hakit napasamak kini tatang mo, Nathaniel. Amok, nasam unay ti marikrik nayo kini Nana Ditas. Niranda na pa yung makisinara ka kumakin ni Mirasol. Tapno agam amo kami ni ti amana. At adalakat nga ruteng nagtuha-tuhaak. Apay, gapo ka dita. Nakurapay ka akas kanyak. Amom aga po iti pan nakaibalod ni tatang. Agmay-may sa ni nanang anang isaka di tibiyag mi. Kakasi ang nagtrabaho. Tapno may sakad na lang ti panagbiag mi. Banag adayawak unay. Saan atubang ti kinakurapay tap nagbaligi ka? Ngumsan nga mo ni Mirasol. Amay siyang ex-convict ni tatang. Kasanong ilawlawag ko anatay ni tatang iti pagbalodan. Adda ka din nalipatam ngay baga, Mr. Ragwal. Makamun nagiti taom iti panakaisang lad ti shipment. Katsakon ulitan ti umuna nagsaritaan ta. O sige nga Roden. Ni Mirasol Dakas na nung natin nagsaritaan ni Mr. Ragwal. Papa, napaut sa ti pa nagsarita yu ka ni Mr. Ragwal. Nagpautan ti pa nagsarita yu iti telepono? May katlo darasan tayo dyan panangawag na kanya. Dimteng ka din ti kaya na yat mo. Saan natuloy, Papa? Ada ka no problema iti balayda. Saan kan samot ang napatag ken kwa na? Mabuting samot ang makisango kanya. Saan na nga hindi talyeno niya ti problema iti balayda, Papa? Siguradong lang nga magustuak ti kaya na yat mo. No saan? Nasaysaya at langan, ngaglinipat kayo. Girl, I need you. I need your love.
Manipod dimtang ta dito'y igid ti baybay. Saan ka pa nagtagtagari na, Taniel? Anya ka diya talaga ti problema, am. Mirasol. Diya ka mo no ko sa nung ilawlawag ko king kareto eh. Sabay ko matamaawatan nak. Maburbur tiyanak kan ka. Manipod na gayan ayat ta. Itala nga kastoy ka. Pakawanan na ko ma. Nagulbudakin ka. Anya ti kayat mo asawan. Adda ka di sa bali a babae iti biyag mo. Inayat ko ti si Bubo kalaki na tao. Kalpasan na. Siksi ka lang tayo ayatak. Saan ka kumangagsangit? May panggap na ito iti amak. Sumangpat abangkay. Makipagrik na ak. Saan ko pa ilang amaawatan? Napatay ti amak iti pagbaludan. Anya ti kunam. Day ta apasamak tiyak manaypudnokin ka. 20 atawan na napalod. Gapo iti krimen anay pabasol keng kuana. Apay nga italangay bagam kanyak dayta na Taniel. Apay ang nagilimad ka kanyak. Nagbaliw ka din ti panakahit mo kanyak. Gapo iti dayta anamam. Tsaka mo, mariribukan ak. Apay nga minasan mo nga impudno at agos kanyak. Ay, Berto. Nagkasangit na ito yan na pagtagkit ka. Nakaikaro ka na di pagbalutan. Simbagpat ka. May saka na bangkay. Daksang gasat kayo launay tata. Nabalod kayo ti krimen at di umitinramin. Kalpasan na. Awan basuryo apinatay da. Nathaniel, Nana Ditas, makipagrik na ak. Agyaman nak, Ilma. Nanang, agtugaw kayo. Ang mga namatali mo daw kayo. Nasam na unay ti sagsagabain nyo iti agtama. Narwaman, ajak na kadanda ni Berto, iti unos ni 20 at awan. Nasasaam na ito yung marikrik na. Awanin mabalin tayo, Nanang. Awatin tayo ni kinapat na. Palubusan tayo ni tatang nga ginana. Itinagkay sa abiyak. Naisangpat gaya man ti bangkay ti ama ni Nathaniel. Manipod-impod no natipod no akinatao ti ama na. Saan kami pa nakapagsarita? Kaguram ka din ni Nathaniel? Saan na nagayatan amay sa abalot ti amana? Kan napabasol laang. No impod no na kumadagos. Nalaglagan ko mga awatak. Nalabit adi mo kumapay enaklon ti panagayat na. Tinapod no nga agayat. Awan kondisyon ken reservasyon. Ayatan ti si Bubokal akinatao na. Naitumtuma ka nga agayat, Mirason. Karumam ni Nathaniel. Nasingad ta nga gayam. Awan man la tinaybagbagam kanyak. No pakabasulak daytakan ka, pakawanan na kuma. San kan tupay lang agaw awi din ton malpas ti trabaho ta. Baliwan tanto ti agsarita. Pirmayo lang ti kurang iti daytoy papa.
Nagbayag kayo mat nga minanakisarita iti sa nga ili ho. Hindi sumpay lang iti lamisan ko na ita, Mirasol. Basahin to pa eh. Asino ka di nagijay sa nga ili ho. Diyak magustuhan ti panangkit kita na kanyak. Kadwa nagayam dagiti nakaistambay iti labi itay. Kanakan ni Mr. Ragwal na jay. Barkada na ragiti kakadwa na. Apay asan ani Mr. Ragwal ti imay. Nagadukit din nadamdamagang Mirasol. Ada iti biyahe ni Mr. Ragwal. Talken na launa ni Benson, nakanakan na. Kas tagayam, Daddy. O sige, rumuarak nga rudan dito yung opisina yo. O sige, umuna kan dulatan nga gawid. At dando pa'y papanak. Wow, nagmayat gan tagpasyar dito'y parke no Castel Rabi eh. Nagraranyag dagiti silaw. Ay, naimbag ta na panunot kung awisan ka magpasyar pay laang. Rabiin to siguro na makasangpat ni Papa. Makumikom sa launay kadagiti negosyo yo. Sa bagay talaga kasta siguro ti negosyante niya. Idi ubingak. Manmano ti panawon na kanyak. Nasapa ngamin apim mo sa iti inak. Oh, limiday ka man na nakalagip iti inam. Elma, inawis ka ta mariribu ka na kunay. Anya ti aramidam no si kati agsadi ti biyang ko. Ah? Si kamat lang ti nagkuna kanya kita bigat. Uray anya ti kinataot ti ay-ayatam. Ngam, no saan ko man nagilimad kanyak? Nalaglagan ko mga awatag. Girl, I need you. I need your love. Kaltangan ti Rabi nanang. Sumagmamang lang tinapatian na kintingay ka tayo. Awan pa'y unay turok yung manipod na masahag ni tatang. Nathaniel, Tumtumrum man ang tiluayo. kaslamar pati barukong ko anak ko. Ad-adda amarik na iti saam. Makikita iti pangkay ni tatang. Makalawas lang tinitad na bakasyon ko. Iti trabaho ko nanang. Sige. Itong Sabado, may pumpunin di tatang mo. Ada pa'y talugan daw manipod ita. Ay, malagip ko gaya. Di kayan-ayat mo. San kami pa'y nagsarita? Manipod impudnok king kuha na ti amin. Nusan na kamaawatan. Nupay na sam. Awatak, nanang. Nathaniel, mailiwak launayan kan ka. Ngam, Lupay nakarik na ako niti panagduwa-duwa. Ngam, sakit ang tinakam ko ang mapukaw ka. Kapot ayatan ka unay. Ni papati pang panunutag. Maawatan lang tong atati kayan ayat ko. Ni Papa, umawawag. Hello, Papa. Umyanak ni ti hotel. Ada ngamin si Mangpet nga imbestor. Bigat to siguro no makasangpetak dita. Ngam kumuyog ak iti imbestor nga agpa Manila. Inkamin to ba dya Cebu? Mabayag nga ngawan kayo, Papa? Oh,
Ang mga no makalawas nga wana. Isuasikan to pa lang ti makaam mo iti kumpanya. Sige, Papa. Ay, katuro kag matyaal nga na. Ada ka di pa ipagayo, Papa. Saan ka nga awat iti sa nga ili di tapalay? No adda umay iti opisina, saan mo nga awatan no saan na negosyo ti kapuna? Wen, Papa. Kan awan tulakit diti oras ko nga agawat iti sa nga ili. Gaputa sigurado ang mabanugak to iti opisina. Makipagriknak iti pupusay ni tatang mo, Nathaniel. Inton maminsan abigat gaya man ti pumpun na. Agyaman na kiti kaddam. Sana ka nakaturog ang pampanunot kan kay di rabi. Kat itay awagan nak. Simurot ak ka ni Elma. Ayan nga rod ni Elma. Nagawid ka no pailaang ijabalayda. Umay ka no dumanon inton madamdama. Inawis ko nga umyan ijabalay tapno da kadwak nga agawid. Agyaman na ta na iyanos mo tinakianding ay kada kami. Uray kasano ti kinanumume. Namuakin ni Elma. Ngawan ka ni papang mo. Aday ti biyahe. Isong agmay may sak ita amang imaton iti kumpanyami. Ay, Berto! Nasamlaw na itaitang ipapanaw mo. Palubusan tayo ni tatang nanang. Sapay kung matagi na ng tikararwan. May buyog ak matan, Elma. Kasla marikrik na ti saang amarikrik na da Nathaniel kan nana ditas. Saan ka nga mag-adayo kanyak, Mirasol? Oh, agpayong ka. Nakapudpudutan. Aday ta. Nisagrikan ni tatang ititan na. Agad na. Manat na mala ang anak ko. Ipapas ko pa'y abuyahan ti tanam ni tatang mo. Mirasol, Elma. Urayo muna kayan. Adasang kabasit sa ganay di palay. Agkukuyog tayon. Agkakalugan tayo iti kotsek. Nakadardarang ti init. Iso husto ni Mirasol. Tani, nagkuyam. Amangan nagtudon. Awan problema iti kumpanya, Papa. Imay ni Mr. Ragwal. Kadwanan ni Toby ka anakan na. Saan nagayam nga mo anapan kayo dita Cebu? Oh, kasta ka rin. Sana bale, kasaritak tulatan. Katay akayan ayat mo. Naipumpunan ti ama na, Papa. Kadwak ita. Pagsarsaritaan da ka. Anya. Apay. Inton makasangpet kayo. Yam amok to kada kayo. O sige. Adapay kasarita. Bye. O sige, Papa. Bye. Nathaniel, sumangpatan ni Papa inton bigat. Mirasol. Nakasagaan na kakadin amang yam amukanyak kang kuana. Kasan, nusan nakamaawat? Agtalag ka kanyak. Kansapay ko matamaawatan nak. Santa pa'y lang nga ibagbagat may panggap ka ni tatang mo. Maawatan ka. Sapay ko matasan na sa tirik nam. Maawatak ti ka po na. Sapay ko tamaawat nakto ni papang mo. Agraman si bubukan akin nakto. Saan kagayam nga mininom iti nasangar? No kasta, buya anak latang arod.
Iti gayam kumpanya ni Mr. Gervasio ti pagtrabawam. Katdamag ko, nababakan numat ti panagpaswildo na kada kayo. Ano sana na, sir? Kasta na kitag bibisin nga empleyado. Naimbag, ta napagturpos na kapay ni nanang mo. Hamang ano nagpatingga kalako ma a karpintero. Papa, siya kung tinangya iti pulutan niya. Pasensya kayo na, sana kayo ang madanggayan ni Nathaniel. Agtugaw ka. Kasarita kayo anaimbag. Kat sana kung ngagpalpalikaw mirasola. Diyak magustuhan ni Nathaniel aparakin ka. Girl, I need you. I need your love. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na dinggen ti tuloy ti makalawas apakasaritaan a napauluan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. I need your love each moment of my life. The memories shared together. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man, saan to ang maap-ap ti sa amin ti panaglabas ti panawan. Kagurgura ka! ako ay karagbasolag. Pakawanan na ko ma. Umdas ko man ti makikita mo apan nakadusdusak. Sukat iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. No masugat ti puso, ket salmukubanan ti libno. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipay a drama, ngayon kam ipatangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso. Ti napalabas, saan aninamnaman ni Laura ti ipapan ni Rosano iti balayda. Ngam saan ang nagbayag daytoy. Kabayatan na, dandanimot nagdinong par da Brian ken Attorney Flores.
Naamuan dayta ni Maureen kat sabali ti inistoryana kan ni Mrs. Salva. Imbaga na pa'y ano mabalin saan naakayat ni Brian para kan ni Bernadette. Banag ang nagkunaan ni Mrs. Salva nga amangan no dayto iti saanda a pagkinaawatan ken ni Rosano. Agpada anaragsak da Bernadette ken Laura iti dayta a panagkita da ngam iti nakasangpet agur uray gayam ni Mrs. Salva. Katita gagayam adto yan ti tuloy ti nobela na pauluan. Sugat ti puso. Agur uray kaya man ni Lola iti salas. Naibaga nga to ni Daddy, marapyana. Apay asaan adim manon ni Brian, Bernadette. Isu ka di matlaang, tinangitulog ka. Wan Lola, saan ang adimanon tarabi na yan? Bernadette, saan ko kung mga ibagakan ka daytoy, ta mga numasakitan ka. Ni Derek tinakaibaga kanyak, nga adda ka numot sabali akaayan-ayat ni Brian ijay pagadalan nyo. Pudno ka di dayta, Bernadette? Bridget ka no, tinagan dayjay a babae. Lola, ang mga napagsilsilosan lang ni Derek. Diyak maawatan niya talaga ti relasyon da ni Bridget. Mama, siya klangan ti makisarita ka ni Bernadette. Sige, agsarita kayo nga rod nga agama. Bernadette, sana kumaakagurawan, patpat geng kalaunay, kadyak kayat amasakitan ka. Awan sa bali apam panunutan mi, no saan ati pagimbagan kan pagragsakam. Sige. Agyaman ak, Lola. Daddy, Inton bigatan na kasarita ka. Oray, tawan klase yo. Adam mo ka napinta sa lugar na pagpasyaran ta. wan Dad. Mabalin pa yung tugot mo dagiti libro kan notebook mo. Apama na makapagsarita ta, agpasyar kan irapin mo, tagarami diti assignment mo. Talaga apanuyam ni Bernadette. Agasem, tamakaadayo kapay amang ipasyar ken kuana. Sana pa nang panuy-nuy ken kuana dati, Mama. Amoyo, asa na mabali na pasaktan. Sige, palubusan ka ang makisarita iti anak mo. Ngamnupudno ti ipapabasol ni Derek iti dayjay a Brian. Si ka mismo ti mangipamuspusan tapno agsinada. Mama, Saan adayjay a lalaki ti magdadaal ti biyag ni Bernadette? sige. Amok, noon niya ti makapasaya at ka ni Bernadette. Tayo tumat nga mina Derek. Nang paranoy iti problema. Awan mo't dakas na makisarita ni Brian kadag iti babay. Ken saan ko ang mababalaw dag iti babalasang nagduyos ken kuana. Guwapo. Ken nadadara na foreigner. Kasanon, no pudno ti pababasol ni Derek ken kuana. Namabalin. Siya kumaamis mo ti makisarita ken kuana. Ad-adanton akagura da ni Brian. No maamuan da ti kinapudno, may papan iti kinatao na.
nagsupli nga tanda Rosano ken Bernadette. Amang ano nalipatan dakon. Kung nati katulungan na sapa ka no rimuar ni Rosano. Naimbaga bigat yun, Mang Berting. Oh. Ni Brian, Jay. Brian, saan ka diyan nagpakada ni Bernadette kan ka? Sa dino tinapananda, Tita Maureen. Napata ka no nagpasyar iti Eco Park iti Acidity Beautic. Saan gaya man nagpakadakan ka? Adula kiti, ti saan mo nga amo, may papan, iti kaya nayat mo. Kagap-gapok iji balayo, Bernadette. Ni Tita Maureen la ang tinadanon ko. Napan kayo kano nagpasyar ni Daddy iti Eco Park, iti Acidity Beauty. Pasensya ka na. No saan ka nakapagpakadakan ka. Kalpasan na naidanon ni Lola Leona timpulong kan pa na ni Derek. Nada ka no relasyon nyo kin ni Bridget. Ingkadang ni Daddy, ngagpasyar kami. Tapno dito'y apagsalitaan ni. Anya ti ko na? Nasaya ti mawag ka. Takayat ka mo tapagdamagan, Brian. Saan kami pa nagsarita kin ni Daddy? Kasangsangpat mi lang dito'y. Siksika lang ti kayan ayat ko, Bernadette. Pagsilsilusan nakgayam ni Derek. Kasaritak to man. Amangan no niya di pagtungpalan di pa nagsarita yo. Agpada kayo matngarod adi makapagtapal. Diya ka mo no payapadpadaksanak ni Derek. Brian, talaga kadingawan ti relasyon nyo kini Bridget? Makit kita kayo agsarsarita no daduma. Diyak ikik ka na ti sabali kay papanan. Bernadette. Siksika lang ti kayan ayat ko. Nadadalak gaya man iti pamilyam. Di kagdanag. Saan man kita basta mamati ni Daddy? Kaya't nakapaykit di makasarita, ha? Nakasagana ka sumangukin ko na. Sige nga, Rodan. Amang ano makasa nga akpay. Bye. Delikado ak gaya man. Amang ano nagipulong ni Bridget kini Derek. Masapul ang makasaritak dayjay ababay. Nagadugayam ti bunga dagiti natangyo dito'y bangkag ngagturong iti turod tatang. Makaaya-ayo ti agburas. Ay na, saan mo pa'y gaya manalipatan ti agburas iti natang? Ni tatang met. No day talaang, apay kat din amalipatak kat no iso ti nakairuamak. Italang amin ti panakasangok. Sigod sumsumrek ka oray Sabado, anak ko. Adon sa amot lata ti trabaho yo. Kasapulak matyagin na tatang. Barang magagatak to ang mapanidya opisina inton malam. Ay na, di mo't lag sublin ni Brian. Itay pa ilang nga nagpakada. Ang mga no saan na anaawis ni Bernadette. Kan anya ko matiaramidan da dito eh. No naawis naman, amangan no sa bali tinagpasyaran da. Wow! Nagpinta sa pagpasyaran dito, Daddy. Nawaya makita ti tao. Nagmayat nga tan tagdigos. No kahit mo tiyag digos, mapantayo inton malam.
Kat ni Mami, saan ka di nga umay dumanon dito eh? Uri agkuyog dalatan kin ni Lola. Inawaga kita ngam saan nakasinungbatan. Ni kadi Brian, ti kinasarita mitay? Wan, Dad. Saan na ka nakapagpakada ka ng kuwana? Nalipatak. Ni Mami ka no tinakasarita na. Ket, andyan ti kunana iti impulong ni Derek kanilolam. Saan ka no apod no, Daddy? Padpadaksan lang ka no ni Derek. Mabalin mo't ngagpaiso. Ngam nasaysayat no kasaritak to ni Brian. Dad, Saan ka madalagan? Kasarita kiti nasayat. Ngam saan paya ka na gito eh? Oh, no nauma ka dito yung view deck, umakar ta iti Eco Park. Awag ak gayam ni Mama. Mga nulipas ton ti pangal daw, inton umayak dita. Inawis nagti may isang amiga, ngagpasya rin jay balayda. Ijaya ko na mangal daw. Nakasarita yung ka din ni Maureen, Mama? Saan ba Ni abalayan ti nakaamuak, kay jay balayda naturog kano ti asawam. Imawag kita ni Brian ka ni Bernadette. Nakasarita na kano ni Maureen. Amo ni Maureen, nganda kami dito taimbagak iti katulong. Ket, anya ti nagsaritaan, dagiti agayan ayat. Agsarita tayong tun dito, tunadda kayo. Sige nga, Ruden. Jak pa'y nakababa dito'y kotsek. Adun ti sa nga ili ti amiga. Dakalakit di daytoy nga okasyon. Manipod idinalpas na ito yung rest house. Itaman lang na nakapasyarak. Uray jak kumakayat alagipan. Lupay, saan arumbang? Kaputan na payagan ang naglunit ti piglat. Nubabalin, saan kuman amasugat pa'y ti pusok? Saanan anas kan asublyak pa'y? Awanan ti sapulak pa'y. Adda aminan kanyak. Ibukbuk ko la aminan apamatag ko ka ni Brian. naglamis dito ang lugar, Daddy. Ado tagpaspasyar. Ngam na ulimat. May pas na ko nagpasay ti libro. Nabayagan na kayat ko ti makapasyari ti dahito lugar. Mabalin sama ti agkamping dito eh. Kas kadaga di nakatent. Inton adda na anaya panawen ko. Oray, agtalo nga aldaw tayo dito eh. Ngam kayat na ta ni Mami. Saan anarwami ti kasto ang lugar? Nakasari tayo ka din, Daddy? Wen, nga masadot ka na arumwar. Adayo ka no unay dito eh. Ngam no kaduan na dagiti barkada na. Awan ti adayo kan ko, na. Bernadette. Mapan kami kumaniti igiti baybay, tama kadigdigos kalon ni Bernadette. Ngam itay inyawag ni Berting nga sidag kayon, inurada kayon. Nasaya at nakaumay kayo matlang, Lola. Naragragsak ko mamanan no kaduayo ni Mami. Saan kami na nagawid kini Berting? Nagdiretso kami nga imay ditoy. Inawagak pa ni Daddy. Uri agkuyog da ko man. Ada ka numat na pataga na panan na. Bayamon, saan ka di? At tigaputa nga impasyar na ka ni Dadim ditoy. Tapno, makapagsarita kayo na sayaat.
Lola, nalpas kami na nakapagsarita kin ni Daddy. Naman pa yun ni Brian tindanan kada kayo ni Derek. Anya, Imawag ngamin kalpasan ani mami lang tinakasarita na. Kat naamuan na di kadami kin ni Daddy dito eh. Ay, amangan no kahit ipay tagmerienda, Lola. Sakbay mapantay iti igit ti bye-bye. si bubusugak pa ilaang. Agin anak man pa'y, tani, nabanugak. Agpaangin kay pelangarod, mama. Sa bagay, nangato pala di init. Kaya nakaipareserba akmat tan iti cottage sa pagyanan tayo. Da kayo nga, Dad. Amangan no kaya di pa'y tagmerienda. Saan mo na nagsubli ni Brian, Laura? Inawagam ka din o sa dinutayan na. Nag-text lang itay tatang. Dinagas na kano ni Eman. Tainawis kano ni Mayan iti panagkasangay na. Wen nga agpaiso. Nalipatak mo ti awis ni Aman. Isumot laghayam nga itay makaburas tayo. Kat nagpakadan ni Eman. Kasano nga rudan dagito'y binuras tayo tatang. Nagado. Umay to alaan ti mangkumpra. Iso nga rod ti urayag. Ada nagsardang nga saan mo't alugan ti komprador. Kutsima. Amangan no ni Brian daytan. Amangan no madama pa lang ti paskan iti balay damian. Nay, ang damat sumungad akot sa manipod iti abagatan. Ni Atty. De La Cruz. Kaslaamok na asinot akin kutsi iti dayjay. Ni Atty. Flores. Siyaklak di tigagara na tatang. Talaga sa anak nga inggan. Talaga nga itay kailangan makadigdigos ak Daddy, Lola. Insaganak ti pa nagdigos ko. Talaga nagpintas ti anak ko. Agyaman ak Dad. Da kay Lola, saan kayo kading agdigos? Sana ka nang itugot iti pagsukatak. Agsarsarita kami latan ka ni Daddy. Agdigo sakto yung tono damdama. Gamne, saan ka mapapaniti adalam, ha? Kan naglagi pa, sana mabalin nga agbannog ka. Wan Daddy, agan-an nadak. Rosano, anya ti planom, saan mo nga urayan ang masakitan ni Bernadette? Palit nga rin ti pampanonotak, mama. Narik na yung ba't nga ta nga ayayatan ni Bernadette ni Brian. Yak ipalubos apagang angawan day a Brian ti apukok. Kaya't ko kumakasarita ni Brian. Ngam kunamat ni Bernadette. Nga isuntukanon ti makaammo iti kayan ayat na. Itay pa lang nga nakasangpatak. Nasipngatan. Nga awan pa'y ni Brian. Hinawagak ni Eman iti ginatang ko iti a cellphone na. Saan ka no matanap-napan itchay ni Brian? Sa dino nga roden tinagturungan ti anak ko. Ni Brian, dandanin na idong partilugan na iti adiki ti beranda. Anya ka di ti mapaspasamak ka ni Brian. Anya ti mapasamak iti daytagon daway.
Papagayam, diuliwayan, dagiti sumaruno apasat ti nobela na Pauluan. Sugat ti puso. Nobela kan sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mat kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. My God! Kuha kay Dan. Pakasin! Di na pagaramitan ni Titakas! Tulungan ka! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-kayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan panakalit ka, anatingkar. Itilaksid ti may talimang agura. Nay talimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Nay talimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimeng agura. Tinapalabas, nabwak dagiti mannalon, gapo iti panagpaputok ni Chloe. Impadamag da kada Mikel ken Angelo tinapasamak. Insingasing dagiti mannalon, ani kuma Angelo tiagbalin apan nakapangulo da. Ita papagayam, denggen nyo tituloy tinobela na Pauluan. Naitalimeng agura. Intun sumangpet ka kumati panangibagak, ngamsan kun amauray. Isu nga inawagan kan, ta ibagakon kan ka. Ibagam nga rodan nol ni Amanda ita. Di na ko mapaggagara na Agripina. Iti na minsan nga iaawag ni Don Facundo a bayar tayo iti daga. Kat nagdamag may papankan ka. Aniya? Kat imbagam nga wanag dita mansyon? Wan, kat kunanak ka kaya't nakakano at tulungan. Tulamin. Anya nga ro ti kong kunana. Naguray ka. Sige. Bayam tagki na kami to, Agripina. Okay, sige nga rodan, honey. Kasjay nga rod. Bye. Adda ka mo't lagayam dito eh. Nudyak ko manang nagtiandar ti motor mo.
Saan ka kumapaya na birukan? Dinalusak ti karburador na. Ta saan nga aganda ritay? Nasaysahat sa kumangamin no dagiti kabalyo talata kuman ti pagsakayan ta. Tawan kumati parikot. Nasaysaya da iti motorsiklo tatang. Ta day tanto lamang iparkingan. Tano kabalyo? Probleman to. Agraman kanin na. Sa bagay, Un gayam. Adda ka di ibagayo ta apay abirbiro kandak. adda. Kaya't kung ay bagakin ka tinagsasaritaan mi karagiti pada tewa manalon. Anyat nagsasaritaan niyo tatang. Mangdutok kami kanumanen iti mangidaulo kada kami. Akasukat da di apong mo amatyas. Adda nga rod napili yon tatang. Syakti mo na apinili da. Ngam kunak met alumakaya kon. Isuana say-sayat no dagiti agkabanwagan ti agbalin na Pangulo. Adda nga rod napili yo. Ada insingasing da. Kat sikati makadesisyon ang ilo. Anya? Apay asyak ti desisyon. Gaputa sikati bagbagada at tumakderlangan a Pangulo mi aman nalon. Anya? Apay asyak ti kayat da. Idin to tanagadumot ti mabalin iji San Simon. Da Victor, Iruin, ni Piring. Ken da dumapay ana tatangken alalaki ijay. Isuda ko matitutukan nyo tatang. Angelo, sikati kayat da. Tanasubaybayan da analaing ti panagdakkel mo. Tanasapa ka anaulila. Daytat makagapo, anagbalin ka anatangtangken ngam dagitinagan ngay bagam. Anya? Kunada aduto kanda ka ni di nagmimiting kami. Ngam kunak akasarita ka pa mo na. Kat pangasin, tawatem ko ti pabaklay mikin ka a responsibilidad, Angelo. Jakpay amo ti sawag tatang. O sige. Ikanda ka iti gundaway mo amang panunot iti amin. Kat sapay la ko ma. Tadi mo paayon nagitimang namnama iti turid ken laing mo ama kidangadang. Agpay mama. Inton o may alawasan ti pan nakadimulis dagiti kabalbalayan iji Santa Ignacia. Apurok dagiti katalunan tayo. Wen iha, isut imbaga kanyak ni papaam. Taiso kanti ko nati abogado tayo. Kaya't ko abuyaan to ti pan nakarba amin a kabalbalayan iji Santa Ignacia, mama. Ay saan iha? Tama nga no adan tumapasamak agulo kat may ramraman ka. Sandak na di apakadanagan. Kabala ka sa lakmiban ti bagik. At napaltog ko, idinto tabo ng lang ti mabalin nga isarang dagiti manalon. Ala, ibagam tungarod ka ni papam. No palubusan na ka, o di nasaya at gamno saan, di mo ko man ipilit, Chloe. Hello, Nanding. Apay nga mawag ka? Anya. Adda ni schedule ti panakadimulis dagiti balbalayo. O, sana mabalin. O, wen, umayak kita lang dita San Simon. Tapno makapagtutulag tayo. O, sige. Bye. Oh. Sino di kinasarita tayo tatang? Ni manong mo Nanding. Anya timbaga na. Takunayo ngayon kay manan iji San Simon. Ada ka ni schedule ti panakadimulis dagiti balbaleda. Isungag tutulag kami no anya tinasaya at ngaramiden mi. Umayak to tatang.
Bari nga dantumat mapanunot ka solusyon ti problema ta. O sige. Duatan to nga rod amapan inton bigat. Kat pagsasaritaan tayo noan niya ti kasayaatan amaaramin. Apaw, apay nga aris garam paylaang ti sumurot kinitatang mo amapan ijay San Simon inton bigat. Pabus uyam tulad tan ni tatang mo, amapan nga agmay-may sa apaw. Nasaysayat no kaduag to apo. Amang ano dagpanggap ken kuanay ti dakas iti dalan na, amapan wano inton agawid. Kasken ka apaw, nasiglat mat ni tatang mo. Kabaalan na asalak ni banti bagina. No, adaman agpanggap ken kuanay iti dakas. Mapanak to apo. Tamakipagsulbarak mat iti problema na iti mannalon. Ang agore kayo. Apay nga agkid kayo ang mapanak iti San Simon. Gaputa, jak kayat asikatipilyen dagiti mannalon amang idaulo kadakwada. Anya? Naibagamit ken ni tatang mo, asikati kayat da amang idaulo kadakwada. Wana po. Ngem kunak kanitatang apanunutak pay anembag. Ay naapok, uray kasano iti panang pilit daken ka, di ka kumaumanugot. Mabuti nga asikati mangida ulo kada kayo aman nalaw. Borog! Borog! Umay kawan. Ay, apay, senyor. Anya ti bagayo, tinibandak. Makita mo ka di, dagiti sang-sangwag ti lamisan. Ay, uwan, senyor. Istit side nga harak kan pulutan. Agtugaw ka nga rod taginom ta. Rugyan tan ti agrambak. Ay, anya ti rambakan tayo, senyor. Ti papanawan dagiti katalunak. Tainton umayalawas. Madimulisan dagiti babalay da. Ay, saan kay kadi ama konsensya, senyor? Padwa bangges. Napayakas tamanan ti salodsod mo kaniya. Ay, gaputa, kasdan tola umangan adida amo ti papananda. No awanton dagiti babalay da, senyor. Talaga akas ta ti mapasama ket maragsa ka naglaunay. Awanton dagiti kontrabida iti biyag ko. Kasano malabdan mi nagiti umay mang dimulis na riti balbalang na ibigan. Kasano? Aday singasing ko, lumayat kayo kakadwa. Ano rito? Tangay may sala nga purok ti ayan tayo amin. Ken may sa tipagserkan ken roran. Agbarikada tayo. Tapno sana makastrek dagiti may mang dimulis ka dagiti balbalayo. Mayroon tayo taas nga si mga ilaw. O sige, umanamang ka na. Umanamang nga. No kasta, saraan tayo ti pagsirkan ken pagrawaran ti purok kakadwa. Ketapaman ang mabarikadaan tayo ti pagserkan ken roran. Bantayan tayo. Aging ga dumanon ti aldaw anay tuding nga panagdimulis da. Masapul nga adda nga rod agbali na Pangulo. Sikat agbali na Pangulo may ang hilaw. Anya? Sikat yung makita mo na tulog naman ni Pangulo ka na kami. Sikat tinutukan mo. Sikat tinutukan mo. Anak, saan mo kumaapaayon ti kalikagom dagiti kakadwa tayo? Sikan ti mangidaulo ti gunglo tayo aman nalon. Sikat ang hilaw. Sikat. Sige kakadwa.
Awatek ti pakawasyo kanyak a responsibilidad. Siya kon ti mangidaulo kada kayo. Kakadwa! Itatadamanen tumakder amang idaulo kada tayo. Ketsangsang kamay satay kuma amang suporta. Kadagiti amin aganwat na apagsayaatan tigunglo tayo. Sige, Burog. Uminom ka nagpulutan da. Ay, wan, senyor. Tumaugak manan. Tangat mo akas tanda butilya, salbag ka. Papa, Oh, papa, isardang niyo pa lang taginom. tapaya pagsardangan na kami kin ni Burog. Gapo ta damanan sa bali a problema tayo. Pato apangges. Ano ba ng tiram sa problema? Ha? Salba. Imawag ni Ansong akatalag tayo. Kat ko na madama ti panang barikada dagiti ag tagipurok iti Santa Ignacia. Oh, Ti karasagan. Tapay ko mga agbarikada da, senyorita. Tapno sa Anton amakastrik iti purok da, ti demolition team amang rugpo kadagiti babalay da. saan na mabalin? Burog! Umugam dagiti tao tayo. Mapan kayo'y jay Santa Ignacia kat ikatin nyo dagiti barikada da. Wan, senyor. Itamat lang. Kat inak pa kaumuan dagiti kakadwa. Taagturong kami matlaang ita ijay Santa Ignacia. Sige kakadwa. Darasen, kung sayatan nyo asalansanan nagitin sako tayo adarat iti pagsirkan ti Porokyo. Tapno sana makastrek ti umay mang dadaal ka nagiti balbalayo. Agbunag tayo tupay ka nagiti batbato. Ang mabalin tayo ngay bakal ka nagiti umay akabusor. Saan tayo ngay palubos nga da makastrek a demolition team? Patadaman nyo nagiti bunang nyo. Naisunto lang ti mabalin tayo ngay sarang ka nagiti kalaban. Ani, papananda burog kang dagiti kakadwa na. Apay nagdardaras na api manaw. Mapanday di Santa Ignacia. Mapanday katan dagiti barikada dagiti lugar. Simpergwensa. Tadida kadilat tamapanawan ti purok da? Saan? Iso ang nagikabil da iti bangen iti pagsarkan ken pagruaran ti purok da. Iso ang mapanikatan da burog kan dagiti kakadwana. Talula nga aldawan. Mapanton ti demolition team iti Santa Ignacia. Oray, anya ti araramidin da. Sandan to amalapdan ti pan nakadimulis dagiti babalay da. Ay, Miguel, apay asiksikalaan. Sa dino, ti ayan ni Angelaw. Nagbati pa lang ijay San Simon nanang. Ngaminak tumutla danunen. Apay ang nagbatay. Gaputa isut mangiman mando karagiti tao ang nagbarikada iti pagsirkan. Ken pagrawaran iti purok nanang. Aniya? Ay, apay nga isot mangimandaw kadagiti tao. Nagaduda nga iso kumat agmandar. Nanang, nadutukan ni Anghelo a Pangulo mi amanalon. Isun tinagbalin asukat dahi di katugangang. Aniya? Ay, katapay nga impalubos mo nga isot agbalin a Pangulo yaw. Di mo kadiam mo nga asidag ti pagano isot dadaulaw. Amok, nanang.
Ngamisulaang ti makita mi amabalin amang idaulo kada kami. Tadan iti na isang sangayan asaguday. Ken nasiglat iti tayak ti panakidangadang. Nangaton dagiti nagtotoo na sinako ang darat dito'y sungadan. Ken ado pa'y ti sangat ti damortis nga imbangen day ti dalan. Mayat dagiti sang sangat ti damortis, ta siit-siitan. Saan da basta magammatan ang mailisi, no kayat dati sumrek iti purok. Ken ado pa yan tinakasagana a botelya nga dakarga na agas, ngay purwak minto kadagiti makasidag akabusor. Ken nagaramid da pa'y kadagiti palsiit da, ang mabalinda apang tirador kadagiti kabusor. Nakabangan di pagsarkan, Borog. Ay anak ti karasaan. Gadukit din asang sangat ibalandra iti ruwangan ti purok. Ket adu pa'y tinakasako anay salansan. Dara, pinudagalagit di dagiti nakasako. Ay bumaba tayon kakadwa. Taik katon tayon dagita abangan ti kalsada. Sige, baba. Miguel, kunak man no nakarubuat kan, di ka matlaag subli, di ka matlaag Ang subli aya, di ka matlaag subli. Aya, sorry po. Tapno alalayam ti anak mo. Alalayam. Miguel, kunak man no nakarubuat kan, di ka matlaag subli aya ijay San Simon tapno alalayam ti anak mo. Uwan nanang. Inakton madamnama. Saan ka kuman nga taktakan ak? Madandanagan ak iti imbagam nga aramiden itanda ang hilaw. Nanang, saan kay kumaunay ngagdandanang? Uray da kalaban dang hilo. Amok ang masalakniban na tibagina kan nagiti kakadwana. Nasiglat di apo ko yo. Ada pagpatinggaan ti amin alaeng, Miguel. Iso ha, di ka kumaunay agkumpiyansa iti kabailan ti anak mo. Ngala, agtignay kakit din. Agrubwat kan, tain ka ni Jay San Simon. Dami, pansit na yung ilaw! Nasaya tunay, tadanayon ti armas tayo. Uray buneng lang kada palsiit, palatibong wano gayang lang termas tayo. Ket dakkel ti may tulong na kada tayo. Ang ilaw! Ang ilaw! Oh, apay kilyo. Anya ti bagam, takas taunay ti pardas mong imasiday. Nagiti pasurot ni Senyor Placido. Dimteng na dito San Simon. Anya? Sana mabalin. Anya ti rantada, time may na dito. Rantadan sangay katan nagitimbangan tayo iti kalsada. Pues, ibagam karagiti amin akakadwa tayo lalaki. Agpwesto tayon karagiti naramid tayo apaksol wano paglingadan. Ta posible nga da mapasamak adang-adang. Batwa banggis. Apayad di mo't lumawagan ni Borog. Doon niya rin mapaspasama kiti purok da kiti salit akataluna. Isumot da iti kundliawag. Hello! Kumusta kayo ditaan, Borog? Nakadado asa nga ti Damortis. Ano ibangan iti pagsarkan ti purok, senyor. Kun ado pa iti nakasalansan ang nakasako at darat kadadaga. Batwa banggis. No, kasta na rigat na bastek ni purok, kasta. Ay, wan, senyor. Ikatan nyo amin!
Tapno na wayang to ti demolition team iti operasyon da. Ay, wan, senyor. Aray. Adyat na pasabak mo ang burog! Hello! Hello, kunak! Apaya di ka matanag sao? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggan ti tuloy tinubela ka na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo.